Анарға не, әтір жұмысына табыс болсын, істеп атқан, дені сау болсын, шақырып сыйлап атқан екен көп-көп рахмет. Табыстары мол болсын. Денсаулық тілеп, балдары, мамалары бәрі аман болсын, елімізде тыныштық болсын. Ассаламу алейкум, құрметлі қонақлар, әзіз ағайын туғалар, аз да магазинистің қызметкер жаслары. Бүгін мінекі мұна себетімізге келіп, бізеге шерік болып деғіліп, қолылап атқаныңызға, шын сілерге үлкен-үлкен рахметлер айтамыз. Енді магазинистің тарихы көп, 20 жылдан асып өтіп адыр. Сонда соны қалай жұмыстар алып барды, қайтып ұрабожландырды, қалай ұрабожланып адыр. Сол ақында сондай мұнасебет өткізе жақпыз. Рахат әсек. Міне бүгін біздердің командамыз, яғни Азда командамыздың бірінші корпоратив кешесіне келдік. Бұл корпоратив кешесінде текарынан басқарушыларымызға, басшыларымызға, директорымызға, Анар апамызға өз минеттарышылығымызды білдіреміз. Бүгін біздердің минеттерімізді бақалап, ата-аналарымызға өз минеттарышылығын білдіру мақсетінде ата-аналарымызды жинап шақырып атырыпты, өз минеттарышылығымызды білдіреміз. Неғылдейміз, сол командамыздың елі де гүлдеп рауажылануына, елі де үлкен-үлкен жетістікке жетілуіне тілеп қаламан. Хәммеге аумет, хәммен жұмысларында табыс, жұмыстарда шаршамауын тілеп қаламан. Бүгін біздерде корпоратив кеше Азда комиссиясында. Қайттан бастай қой. Қазір біздерде корпоратив кеше болып атыпты. Бұл жұмысқа келгеніме әзір 2023 жыл 5 январда келдім. Қазір осы дәрежеге, мысалы әзір бөлім басшылық болдым. Баста сатушылық лауазымында келедім. Бұл үшін Анар апа мен Ұлбия апаға үлкен рахмет айтамын. Болды ма? Болды ма? Это пока біздер бірінші деп отырсыз, не? Біз сөйлемей. Я қойып тұр. Сен айтасың? Кешімізге жиналған хәмеге, хәм де біз сол кешенші үлкенестірілген үлкен рахмет айтамыз. Директорымыз Анар ханым, хәм де басылығымыз Анар ханым, хәм де болыс концерті, Азда концерті бар текашысы Анар ханым, хәм де директорымыз Ұлбеке хан, басқа да бөлім басқаларымызға үлкен рахмет, үлкен минеттарышылығымызды білдіреміз. Деймен де, сен сәлем бер, мен минеттарышылық хамде меймандар, отец ресторанларға бүгінгі байрамға қош келіпсіз. Сен асыл ойын кеме, мені ташымыз деймені, бұл түсімет осамыз. Яқ, менің бір екі байдың көрі қой, сенің құсақсыға деп айт. Малекум, бүгінгі корпоративге жиналған ата-аналар, хамде Азда командасы. Отец ресторанына қош келіпсіз. Бүгінгі корпоративімізді шөлкемлестірген Азда концтовар текашысы Анар ханым, хамде директорымыз Ұлбеке ханымге үлкен минеттарышылығымызды білдіреміз. Неге бүгін мұна Махмуд Анар қонақлар шақырып, шай беріп, неғы батырған екен, күтіп батырған екен, рахмет жұмысларында табыс болсын, сол мәртебесі бәлент болсын, денсаулығы бекген болсын, құдайым. Табысылар болсын? Не бүгін Азда компаниясының маусымлік несінің жұмақлану несінде отырмыз кешесінде. Азда жұмыс істеп отырған қызларымыздың, балаларымыздың барлық жұмыстарында табыс тілейміз. Шаршамасын еш уақытта, қызметлері бұйырсын, дайым еліміздің өсіп рауажылануына солардың минеті шексіз. Рауаждана берсін. Ассаламу алейкум, мінекі Азда компаниясының қатушылары, басшылары Анар, Ұлбеке, екеуінің басшылығында ұслеп атырған ұл-қызлар, барлығына табыстілеймен жұмысларында рауаж болсын, бұндан ам үлкей берсін, көркей берсін, қалқымыздың барлығын керекілі затларымен тәмелеп тұрпты, қалған жағында дам нелері, Азда компания дегендей нелеріміз көбейе берсін, филиал көбейе берсін. Осылар рауажыланса, қалқымыздың рауажыланғаны. Барлығына рахмет айтамыз, ұл-қызларым сол жерде қызмет қылып жүріпті. Басшыларына рахмет қылабыны.
сол жақсы нәтижелермен шыға берсін, саудалар көп. Ассалума алейкум. Қархана басшылары, һәм имамлар. Бүгін перзентлеріміз себеп бізлерді құрмет етіп, міндеттаршылық білдіруге шақырған екен. Біздерде өз ата-аналар атынан өз міндеттаршылығымызды білдіреміз. Перзентлеріміз сіздердің сеніміңізді ақлап, өз жұмысын хадал һәм пыдайы қызмет істеуге қызмет істейді деп сенеміз. Және бір мәртебе біздердің перзентлерімізге болған қамқорлығыңыз, ата-аналарға деген диққатыңыз үшін міндеттарымыз. Барлық уақытта сіздерге игілікті халық үшін игілікті істеріңізде аралас тілейміз. Ассаламу алейкум. Бүгінгі Ұлықбек баламның кәсіптестері, һәмде басшылығы Анар достым. Міне бүгінгі корпоратив жиналысып отырған екенсіз. Міне сондай жиналысларды құрғаныңызға һәммеңізге рахмет айтамын. Ұтыбарларыңыз үшін рахмет. Балаларымыздың, қызларымыздың минетіне бақалап, һәм ата-аналарына болған құрмет, ұтыбары үшін көп-көп рахмет айтамын. Құдайым жұмыстарыңызға рауаш тілеймін. Кәсібіңізден қамал таппайсыз. Басылып жатқан бизнесіңіз үлкен көп тармақлы бола берсін. Таб өрмекшінің торына ұстап жайлай берсін, елі де көбейе берсін. Құдайым мына һәмме ата-аналар, міне кәсіптегі баламның кәсіптестеріне, һәмме сол басшыларына тілегім бақытлы болың, келешегіңіз жарқын болсын, жүзіңіз жарық, мәртебеңіз бәлент болсын, ешқашан ауырмағайсыз. Сол ата-аналарға тілегім һәмеше ұлының қызының қызықларын көре берсін, ақылық көріп ашылып, шаулық көріп шадыланып, құлық көріп қуанып жүре берге. Сол рауаш һәмеңізге. Баспай кейін ба? Баспай кейін ба? Ұстап тұрсаң болды. Міне бүгін Аздаканс товар өзінің мекемесіне сондай бір дастырхан ата-аналарына істеушілердің ата-аналарына дастырхан жайып атқан екен. Міне рахмет. Мына қызларымыз, ұлларымыз сол неден жемісіле өздерінің бір несін кәсібін тауып сондай бір ел халықтан бір патия алып сондай бір жиын атқан екен. Оң болсын, дайым құтыл болсын, аман болсын қызларымыз, балаларымыз. Мына Аздак констабарына рахмет. Сондай бір жастарды жұмыспенен тәмінлегендеріне алғыстар білдіреміз. Алда істейін деп отырған істеріне табыстар тілейміз. Рахмет, сау болсын. Мінекей осы кеште шөлгенін естіріп отырған Азы сол несіне минаттаршылығымызды білдіреміз. Сау болсын, бақытлы болсын. Өзлерінен өніп өсіп, бір соның бір жақсы күннің қуасы бола берейік. Мінекей бір кешегі бұның алдында да бір апарып әкелген саясатына несіне барып келген несіне бір минаттаршылығымды білдіремін. Барып келді, соған қуанышлымыз. Мінекей бүгінгі кешке істеп жатқан мынада отырмыз. Рахмет, сондай тойда жақсы күндерде отыра берейік. Жұмысы алдыға өрлей берсін. Еш уақыт төмен қарамасын жүзі. Бір не дейміз, мінекей мен қуанышым кеше не айтайын деп жатқан мына больничныйда отырғанға да ақша шығарып беріп жатыр. Рахмет. Мен қызым кешегі Аздаканс магазині жаңа айтып жатқан менің қызым Гүлназ айтып жатқаным жаңағы үйдегі жатыда ақша беріп жатыр. Өзінің қанша меншік болып жатырса да соның бәрін келістіріп жатқан адамға рахмет. Несі талабы алдыға өрлей берсін, Қыдыр ата жолдасы болсын. Не ниеттеткен болса соған жетісіп жүре берсін. Сондай бір жақсы күндерде қуасы болып отыра берейік. Жақсы күндер, жақсы тілектер айтты, сол тілектердің бәрі қабыл болсын. Еш уақыт мұнаймасын.
барлық уақыт алдыға өрлей берсін айтатыным. Осы дастырханды көргенде отырғандарға да жақсы күндерде осындай күндерде отыра берейік. Сау болсын, еш шаршамасын. Мінекей бүгін біздерді келілеріміз, қызларымыз, балаларымыз жақсы істеген үшін глобус констабар мекемесі мінекей біздерді шайға шақырып отыр. Жұмысларында табыс болсын, өзлерінің аяқларында шабыс болсын. Құдайым ұслаған евро мен доллар болғай, балы шағалар аман болғай, ісілеріне сәт. Құдайым жастық таусылмас күш қайрат тілеймін, жастық жігер тілеймін. Құдайым со ісілеріне раваж бола берсін, со дүнияға таңтатығындай балы шағалы болғай. Құдайым со мына кемпір қарыларының алдында, ақ кешелерінің алдында балалары өздері бәрі аман болғай. Құдайым со табыслары мол болғай. Елімізде тыныштық, абаданшылық, тоқшылық болғай. Құдайым со балы шағаларының амандығын берсін. Су тілектерімді Алла дәрігенде Алла қабыл етке. Құдайым. Аспанымыздың ашықлығы бұл бейбаға байлық, бейбаға дәулет. Соның үшін жұртымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын деп ниет қалады дана халқымыз. Ассалаумы алейкум! Ассалаумы алейкум! Кеулі иманға, үйі мейманға толы, кеулі таза мехрі дария ата-аналар. Ассалаумы алейкум! Көпті көрген жас үлкен, әм жас үлкенді құрмет еткен жасы кіші кәсіптесілер. Мінекей бүгін тарихы бай, топырағы хасыл, бақытлы инсанлар мемлекеті болған қияшлы Қарақалпақстанымыздай ұллы ел атта, ұллары өсіп ер жүрек болатын, қызлары өсіп ел жүреп тұратын, пейілі алтын, жүзі жарқын, корпоратив деп келген қасиетлі халқым. Бәршеміз бүгін Азда командасының мінне ата-аналар үшін арналған мінне даршылық корпоративіне қош келіпсіздер. Ал енді болса ортаға Азда и Глобус Канцтовар магазинінің тикашылары Махмутаға һәм анарапаларды қол шапалақлар менен шақырып қаламыз. Мархамат! Қош келіпсіздер, Анар апа, Махмут аға. Енді мен әмі ата-аналар, әмі кәсіптесілерінің атынан сондай корпоратив шүлкемлестергенізге рахмет айтаман. Себебі бұндай мінне даршылық білдіру тек менде, себебі микрофон менде қода қойады. Мархамат, өз тілекілеріңізді білдірсеңіз. Әм кәсіптесілер, әменізді бүгінгі байланысымен құттықтаймын. Кешегі президент айтып кетті, бизнесменлер күні деп белгілеп. Әменісті байланасымен құтыла болсын. Әм ендігі тост, немісті, сөзімісті анарға бер. Рахмет, Махмут аға. Қош келіпсіз ата-аналары. Ассалаумы алейкум баршаңызға. Азда командасы, әменізге ассалаумы алейкум. Бұл міне өмірімізде бірінші мәрте осындай корпоратив беріп отырсыз. Қазір қатты мен қуаныштымын. Мен үшін бұл күн еш ұмытылмас күн. Осындай үлкен командамның барынан, осындай команданы тәрбиелеген ата-аналарға міннеттімін. Бұл бизнесте 23 жылдан бері бизнесте мен өзім ұсы дәрежеге жеткізген, мен ұсы дүнияға ап келген, ұсын
сундай маған ілім берген, сундай білім берген атанама көп міне даршылымды білдіремен, хам ұсу ортаға шағыраман, және ұсу келін боп тұрмысқа шыққаннан кейін ұсу апама көп міне даршылық білдіремен, келін деп ешқашан мені тән алмаған, бастаяна ауғатларымды пісіріп, балларыма қарап, жұмысыңды істе деп жібер орға тұрған апама көп міне даршылық білдіремен, хам ортаға шағыраман. Корпоратив ата-аналар үшін арналған міннетдаршылық кешесі. Осындай жас үлкен апаларымыз, жас үлкен ағаларымыздың тілеклерсіз басыланбайды. Марқамат, бір қайтара жас үлкен апаларымыздың тілеклерін, партияларын алайық. Марқамат апа. Ұлым, қызым, құда-құдағайларым, жастылар, мұна ұсындай бір мәртебелі байрам бірінші рет болып атқан шығар. Со құдайын балама, келініме ұзақ өмір, бекген денсаулық, тынық судай мұхабат берсін. Дәриямыз суға толсын, тілеклеріміз дәңге толғай, қалталарымыз ақшаға толғай, мүмгенлеріміз машынның неше түрі болғай. Хәммеңізге, тек біздерге емес, хәммеңізге тілеймен. Жасылар, сілердің қолыңызда әміздер. Біздер жасарымызды жасадық, асарымызды асадық. Не келді мен неше жылдан бірге тұраман, еш жабалық, бір-біреуімізге қарап сөз айтпадық. Суаққа дейін төрт баламды өсірдім. Ауқатларынан пісіріп, тайырлап қойамын, мен айта берсін. Жұмыста істесін, жұмысын істей берсін, істей берсін деп қойыппан. Хан меніңізге сондай, жасылар, ұл қызларыңызды өсіріп азды. Енелеріңіз бар шығар, әке шешеңіз бар, сондай қызмет етіңіз. Жақсы сөз сөйлен, тілдеріңіз жұмсақ болсын, қолларыңыз шиырым болсын. Еш жамалық көрмен, еш қайсынсам. Құдайым жасай берсін Қарақалпақстан. Ай, рахмет, қол шабалақлар апамызсын. Бәлент, бәлент, бәлент. Мархамат, дауым етсеңіз болады. Ассаламу алейкум, құрметлі бүгінгі кешеміздің... Ассаламу алейкум, бүгінгі кешеміздің құрметлі қонақлары, һәм Азда магазиніміздің жастары. Қош келіпсіздер сіздерге. Міннетдаршылық ретінде сол мынандай сондай қылып сіздерге міннетдаршылық білдірейік, сондай балаларды өсіріп атыр екенсіз, жақсы. Сол сіздерге қызмет жаңа міннетдаршылық болып рахмет айтайық деп сондай нені ұйымдастырдық. Сондай жастарды жақсылап тәрбиелегансыз, рахмет. Біздердің Азда магазиніміздің рауыжлануына сол жастардың қызметі көп. Кейінгі уақытлары солар үлесілерін жақсы біздерге қызметлерін істеп, үлесілерін көп, үлесілерін қосып атықты. Соған міннеттарымыз сіздерге, сонда ата-аналарға. Оның сикарын енді ғой 20 жылдан асып түсті әзір, басладық. Өмірлік жолдасым дегеніміз бұл жұмысты басладық базардан, кішкентай магазиннен. Қыздар оқудың арасында мына аналар мінекей оқыттық. Құсыларда сол магазин азғанда саудалар деп сондай жағдайлар тудырып бердік. Оқуларым біткенде әйтеуір сол кейін ізімізді дауамдап міне одан кейін тұрмысқа бердік апамызға. Келін қылып апамыздың уәдесін алдық. Одан кейін сол күні ертеңнен бастап магазинге шығарып жібере беремін деп анарды сөйтіп істеп рауыжданып сөйтіп әсен дауам етіп атықты қыздар. Сол рахмет сіздерге. Бір қол шапалақлар болсын атамыз үшін. Ата аналар әмме мына Азда командасының жастары осындай шөкіне сүріп жатқан мына шөкіне сүріп жатқан отыр құшақтарыңыз құдайым құтыл болсын. Сіздің денсаулығыңыз бекем болсын. Әммеңізге рахмет.
Мне бастапатқан мына қызым, ұлым, мына күйеу бала Махмұт неке талаптары оңына басып, бастаян Рауржаны берген Құдайым Алла. Рауржаның басыбыға еш тоқтамай, сіздердің арқаңызда, мына ата-аналарының арқасында. Хәммесін мекенде күнін Құдайым айтып атыр. Сол хәмме тілектер қабыл болсын, Рауржаны берің балаларым. Еш уақытта шаршамаң. Мінекей біздердің ізімізді алып, сондай етіп істеп кеткенде мен қатты қуаныштымын. Айтып жүрмін, мен глобустың иесімін. Мен қыздарым істеп атыр, аздаң иесімін деп. Мінекей соңғы өзім маған мақтаныш, мінекей рахмет бұларға. Хәммеңізге рахмет қылайын, қызметтеріңіз Алладан қайтсын. Еш шаршамаң. Қол шапалақтар болсын. Рахмет апа, айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Енді бір қайтара Азда компаниясының дикаршысы Анар апа, сізді өз жұмысшылардың ата-аналарына өз міннетдаршылығыңызды, өз тілектеріңізді білдірсеңіз, тілек білдірген жас үлкендерімізге болса рахмет айтамыз. Өз орындарыңызға отырсаңыз болады. Мархамат, Анар апа, өз тілектеріңізді білдірсеңіз болады. Бұл жерде істеп отырған Азда командасында істеп отқан балалар 100 адамнан біреуі сайланғандар бұлар. 100-нен біреуін сайлап алғандар әр қайсысы. 100 адамды жұмысқа аламыз, біреуі қалады. 99-ын жұмыстан шығарып жібереміз. Сайлап, елеп ағалар бұлар. Ұлыма оригиналдарда жақсы балалар. Перзентлеріңіздің сондай жерде істеп атқаннан қатты міннедар болсаңыз болады, қуансаңыз болады. Сондай біздер міннедарымыз сондай перзентті дұрыс тәрбие беріп, дұрыс жолға салғаныңызға, біздерді дұрыс таңдағаныңа қатты қуаныштымын. Себебі ең сайланды командалар біздер анкетамен аламыз, сұраудан аламыз. Үшіншісінен өтсе тек төртіншісінен жұмысқа шақырамыз. Үшеуіне өтпеді ме шақырмаймыз. Неше адам істей алмай кетіп отырыпты. Біздерге ұнады ма, жақсы ма, қалбы таза ма, көкірек таза ма болды. Қалат сүйірді. Біздерді істеп атқаларың бәрі сондай таза, шынкеуілмен істейтін, әммесі сондай команда. Сондай командамның барынан қуаншылыман, ата-аналарға да мың-мың рахмет айтаман, сондай дұрыс тәрбие беріп, дұрыс жолға сағаныстан. Командамыздағы әр бір жұмыс, әр бір баланың қыздың келешегі ұлы берді мен бұларға айтаман, құры жұмыс істемен, бизнесті үйренің менен, бизнесті үйренің сөйп, бизнес ашып кетің ары қарай. Мен жәрдем беремен, поддержка беремен, бірақ үйренің 3 жыл, 4 жыл үйреніп ары қарай бизнес ашуыңызға мүмкіншілік беремен, жәрдем беремен, білім беремен, қолынан келгенше поддержка беремен. Әмменсің, әр қайсы өз алдына бизнесмен болып ашылып шығып кетуін қатты қалаймын. Өзім бизнесті сауданы, сауда тарауында қатты жақсы көріп істегенмен, сондай меғірімді беріп істегенмен, жанымды беріп істегенмен, сол дәрежеде енді бір сырды айтып өтейін, бірақ біреулерге айтуға қатты ұялатын едім, бірақ өтек өзім білемін де ішімде де, хаттегі анамам білмейді, папамам білмейді хаттегі. Соны енді айтып өтейін, ұят болса да, сол сауда істемен базарда жандай, сауда болмаған кезде болмай кетеді ғой енді. Складқа барып жылап-жылап қайтатын едім ғой. Жылайды деп складқа барып, неге сауда болмады деп сөйтіп, қайттан келіп сөйтіп, яқ болады істеймін мен, қайтпаймаңызге деп, қайттан деп тікейіп шығып кеп сауданы істеп кете беретін, бірақ оны ешкім білмейді, тек өзім ішім білемін. Осы дәрежеге меғыр берсең, әмме затқа ғой, гүлге де, терекке де меғыр берсең өседі ғой, саудаға да меғыр беріп істеу керек екен, сол кезде түсіндім мен, өзімнің жаным мен тәнім мен бергеннен кейін мен осы дәрежеге жеткенімді. Рахмет әмменізге. Рахмет, Анар апа. Әмменізге рахмет, ішіп жеп арқайын отырын, әр бір ата-ана уақытыңызды ажыратып келген үшін әмменізге рахмет. Береке тамы. Мархамат, және де тілектерімізді Азда компаниясының директоры Мамбетова Убиева әшіпамызға берсек, мархамат. Ассалам алейкум, құрметті меймандар. Мінекей айтатыным көп қалмағандарды. Со хәммеңізге қош келіпсіз дейміз. Хәмменің семьясына со тыныштық тілейміз. Хәмде осындай балаларды, перзенттерді біздерге тәрбиелеп, со командаға қосып отқаныңыздан міннетдармыз сіздерге. Осы міннетдарлық корпоратив кешімізге қош келіпсіз, һәм ашуымызға рұқсат етсеңіз. Рахмет. Бір жағынан директорым, бір жағынан сіңлім, главный бухгалтер, универсал, ұлыма жұмысқа да адам алады. Сондай директорыма, бір жағынан сіңліме көп рахмет айтаман, себебі менің әме 80% жұмысымды істейтін осы міне. 80%-ны сол істей, 20%-ы араласпаймын, мен тек оқу білім, оқу білім болған. Қалған тек ойласатын жерінде ойласады, бірақ 80% осы директорым істейді, жұмыста директор, жұмыстан тысқары да сіңлім. Со рахметімді айтаман, міне дарман. Рахмет.
рахмет, саламатлық тілейміз. Енді бәршеңізде сұрау пайда болған шығар. Азда не сатады, біздің перзентлер не істейді ол ерде, оң тарау қандай дұрыс, айрамлар сөйлесетін шығар. Бірақ біз бұлардың бәріне бүгін өз жұмысында видеоға түсіріп, видеоролик даярладық. Олардың барлығына қазір жауап аласыз. Мархамат, бәршеміз тұққатымызды мониторға қаратсақ. Светлерді өшіріп. Шөптерінде бәрі де бар Кегін емес туған топырақ без алмайды адам деген Терең тамыр құрған барам Терең тамыр құрған барам Ватан деген, ватан деген Ата мәкан туған жер Ватан деген Сіз менен біз мәкан қылған Қарақалпағыстанда Жердіңбіз Дәрия еліп Толып тасып жағысына Қайтар теңіз Сәр азырақ Сабыр Ватан деген Күндіктен қан тамған жер Ватан деген Атамакан туған жер Қазір заман технологиялар асылы, біз алжаспағанмен бәрі-бір техника, видеодағы айрым қате кемшіліктер үшін бәршеңізден кешіріп сұрайма, видеоны мен істемем, соң үшін жауап кершіліктің бәрін өз мойным алыман, мені туыру түсінесіз деген үміттемен. Енді 2003 жылда басланған бұл бизнес 2024 жылға қалай жетіп келді? Бұл дәрежеге қалай жетістік? 60-тан артық команда, һәм 5 филиал аштық. Бұлардың бәрі қай басқышта, неден басланып, қазір қай дәрежеге жеткенін білу үшін, сіздер үшін, және бір видеоролик таярлап қойдық. Егер қайым болса, онан қойып берсек. Мархамат. Оған шекен жаңа сілерде бір бірмілеп нөмер беріп шыққан шығар сілерге. Бұл Азда компаниясы тарапынан кішігірім ісленген сюрприз. Бұл нөмерлер неге алып келеді, не ақында екен. Қазір біраздан соң қысқаша түсіндіріп өтетін боламыз. Монитор не қыл деген? Мархамат, тұққатларыңызды мониторға қаратсаңыз болады. Музыка
айтор көрсөтпөй. Мен жаксы, сол жактыга бара койган. Асхар таудай адам койган. Свет чазы. Мархаба. Сынменен шымалайман Сен туарсан ағыдыдан Сұлудыдан бағыдыдан Халық деп сенің атыңдыдан Кім қойса да дана қойдан Сен туарсан ағыдыдан Рахмет баршаңызга. Улбиби Мамбетованы ортага чакырып калсам, өзү силеп келген бир сюрпризлар бар экен, менин хабарым жок, расы. Мархамат, энди калган жагын Улбиби ачпай давам эттирет. Hey, Charlie. Эски кишигирим даярлыктар болуп атат. Алай жасып отурсалар ма? Анар апа? Анар апа? Сіз да кеп кетсеңіз сілтмас. Мархамат. Ал құрметлі ата-аналар, біздер кішігірім со команда ағзаларымызға бір мотивация болсын, елі де жұмысын жақсы көріп істесін деген мақсатта осы номинацияларды шөлкемлестірдік. Қазір бұл номинация енді біздер 60 адам жұмыс істесе бәріне беруге лайықлы. Бірақ номинация деген зат білесіз, тек санаулы адамдарға беріледі. Енді қалғалар өкпелемейсіз. Сөрде неше уақыттан бері өзін актив үлгілі көрсетіп жатқан жұмысшыларымызға һәм һәр бір лауазымнан бір адамға, ұзағы екі адамға сайладық. Қазір бірме-бір ортаға шақырып, сол тапсырсақ номинацияларын. Бірінші, біздерде қазір ең үлгілі һәм өзінің сол жас болуына қарамастан көп тәжірибелерге ие жас болса да, сол түнгі 3-ке дейін жұмыс істеп сезонның уақытында және қазір филиалымыздың ең бірінші ашқан филиалымызға басқарушы болып шыққан қызымыз бар. Яғни ең жас басқарушы номинациясы Ходжабаева Зүлқұмар. Шекленген, сол үшін тез-тез давам еттіреміз. Ал екінші номинациямыз бұл біздерде сату бөлімі, ең тикарғы бөлім, яғни сол кеген жұмысшы клиентке сол табарын тауып беріп, мүтәжілігін қанатландырып, сол не болса да сатып кете беретін қызымыз бар, ешкімді алдына самайды бұл қызымыз. Яғни бұл номинациямыз бүркіт сатушы Оспанова Сабрина. Thank you.
номинация есть, был богозом сиенда, был универсальный. Бірінші полк толтырушок келген, сатушы болды, кассир, хазірде оператор, керек десең, енді Құда қалесе филиал аштап, басқарушы да болады богозымыз. Өзеңіз білген шарсы, шелеріңіз, кім деп ойлайсыз? Өзі қапа болып жүреді, мен универсальный деп айтасыз сілер, мен бір лауазым жоқ депті. Ал оны бір қолынан келген адам универсальный болады деп мотивация береміз. Бұл қызымыз, яғни үлгілі консультант Таубаева Камила. Сабсанақа жақсы болып, көзге түсіп, компьютерден жақсы білетін қызымыз, яғни сол кассирдің алдына кесе, кім кесе де қателеспей дұрысам анық толық есаплап беретін, ам кассидегі ақшаларды тиынна ішкен есаплап шығаратын қызымыз, бұл зирек кассир Юсупова Надира. Кеген күні өзі сатушы боламын деп келеді, бірақ бухгалтер деген диплом бар бұл қыздың. Қанеки, бұны бухгалтерге алып көрейік, бәлкім бухгалтерді білер деп алсам, онам қатыр батыр. Білмесе де білемен деп көп затты үйреніп кетті бұл. Білмесе білмейді, бірақ білемен деп айтады. Қане таярлап кел, бір сағат уақыт десем, соны біреуден сұрап тауып келеді әйтеуір. Жаңа бір нөмірден сұрап, біреулерге звондан кейін тауып келеді. Өзгеше қасиетке ие. Енді бұған бұл қызымыз негізі общий универсальный, сонда да бұған ендігі номинация ағыла бухгалтер Жұмабаева Камила. Ендігі номинациямыз бұл қызымыз бірінші кейінде өзі мұғалімшіліктен шығып келді да, бірақ сатушы боламан деп. Енді мен мұғалімшілікті, ұстазылықты қараламаймын, енді өзіні тағдыры шығар бұл бизнес сайлағанда мұғалімшіліктен шығып. Мен ау қой ізіңе қайт, бұл тағы ертең жұмысымнан шығып қалым деп отырма десем, яқ мен жұмысқа алып маған үйретсеңіз. Істей беремен мен деп, соны өзінің жұмысынан шығып келген қызымыз бұл. Қаразөк райынан келген қызымыз, үлгілі консультант Алиярова Айпара. Бірінші кегенде мен қол назыға айым, онша шаққан емес еді. Бір жерде тұрып, тұра береді деді. Мен полк толтырсам болып, басқа жұмыс бермен дейді деді. Яқы сен кассир боласаң деп, кегенде үш күннен кейін кассирлікке қойғанман. Егер алып кетсен, алып кеткен, болмаса олыма жұмыстан шығараман деп шарт қойғанман да бұған. Содан кейін үйреніп кеткен, болмаса қолынан есет кемейт деп кеген қызымыз еді. Үлгілі кассир Оспанова Жұлдыз. We'll be right back.
айтып отқан болсаңыз, енді ішімізде да арба ішінде бір-екі бидайымыз бар. Соларға да береміз. Бұл баламыз енді өзгеше қасиетке, компьютерді қатты жақсы көреді. Бұған тек үлкен компьютер әперсең болды, істей береді. Кішкентай ноутбукларды менсінбейді. Жаңағы үлкенін әпер дей береді. Бірақ өзі программист, қатты қызығып кеткеннен қатеге жол қойып, бұны жұмыстан шығардық. Қатты ішіне кіріп кеткен, сол операциялар толық үйреніп кеткен да, қайтып табарды базбірат қылу керек бәрін. Енді соны қайтып алдық, енді себебі өзінің негізі ақ көкірек бала, көрінде естат жоқ, бір еркетай бала да енді бұл. Ұлыма Глобстың еркетай баласы бұл. Күшлі программист Роман Наурыз. Өзі 12 номинация, өзі біздерде 13 түрлі лауазым бар, соның 12-сіне беріп атпыз. Кейінгі номинация, бұл балам сенді дым өзгеше қасиетке, қатты тәртіплі қой аузынан бір шөп алмайтұғын жуасы баламыз бар. Айтсаң болды, орылай береді тек, еш отказ жасамайды. Бұл баламыз тәртіплі программист Сабырбаев Рамазан. Универсальный полк толтырушы, сатушы болды. Хазыр енді клиенттермен жақсы істесіп отырды. Бұл енді ең шаққан яшын тезігінде дейді ғой, сондай бала бұл. Тек көрген адамды зат сата береді, білмеймін қайтып сататын істе. Бұл енді қазір агент қып шығардық. Біздерде агент деген лауазым бар, барып заказ алатын. Магазинге кірсе алдырмай шықпайды. Бұл балаң соншалық шаққан болғаны, уже басқа біздердің конкуренттеріміз сұрап отырды. Маған бер деп. Сатып алашақ біздерден. Бірақ бізге бермейміз, бұны алтынға да алмаспаймыз. Бұл шаққан агент Сабырбаев Расул. Болмады, себебі ол жақында агент болды, агент болуына қарамастан, тәжірибесі аз болуына қарамастан осы жыл сентябр айында біздердің Зүрат байрамыз қой енді бұл аз біздердің. Сентябр айында сезон айында біздерге 250-300 миллиондай дарамат әкеп сауда істеген баламыз, яғни барып райондағы магазиндердің бәріне зат алдырған баламыз, дараматлы агент Жолдасбаев Бекмұрат. Яғни ұсы біздер Глобс Констабарова башылдық баста ашылғалы инстаграм жүргізіп, мына видео түсіріп, неше балаларымыз істеп кетіп атырды да ешқайсы шыдап атқан жоқ. Енді ұсы баламызға номинация бермесек, себебі неше істеп кетіп атыр, шыдамай кеулімізден шықпайды. Ұсы баламыз келді, әзір өзінің талантыменен, дым талантлы екен, әзір екі магазинге де ұсы баланы SMM менеджер қылып, мобил ғырып алып қойғамыз. Яғни бұл профессионал видеограф Аймұрзаев Абдулла. Thank you.
бар, өкпелемейсіз, басқа және де сауаларымыз дауам етеді. Ізбе-ізбезілікте, сол өкпелемейсіз дегеніміз. Басқа ата-аналардың балаларына да сондай көп тәжірибе арттырып, ендігі байрамларымызда құда қалесе номинация медалдардың иесі болғай, халғалар. Рахмет, номинацияны ағаннан өзім албырап қойдым ғой. Стоп тұрмын. Рахмет, саламатлық дейміз. Бәршеміз міннедар болып отырпыз. Енді бізде номинация, я құтылқылаулау, құтылқылаулау и және... Расы албырап отырма, мен өзім. Бұған тайырланбай кебебім, туыр түсіне істеген үміттемен, және де сауғаларымыз дауым етеді. Әзір бір қатар жұмысшыларды айту өтсем, сол аты шыққанлар өзінің ұсы жерге, кім менен келген болса, сол ата-анасын алып келсе. Мархамат, бірме бір айтаман. Ерліпесова, Ұлбосын, Құдиярова, Дилфуза, Қыдырбаева, Гүлназ, Есбергенов, Ілхам, Ниетулайып, Мұхаммед. Ұсы бесеу өз ата-аналарыңызбен шықсаңыз, ілтімас. Бұл шақырбатқан ата-аналарымыз, актив жұмысшылардың ата-аналары, со компаниямызға шын кеуілден, шын меғірменен жұмыс істеп, жұмыстан со баласы ауырса да жүгіріп келіп, жұмысқа меғірін беріп кеп істеген, со актив жұмысшы команды ағзаларымыздың ата-аналарына мінедаршылымызды білдіру мақсетінде өздеріміздің сауғаларымыз бар. Үмканият, сауаландыру ғам дем алу санаториясына 5 күнлік бесплатный ваучер! Мархабат, сауаландыру түрде саз сауаландыру түрде тапсырып шықса. Әзетке алдыңа отырайында, жақынға отырайында, жақынға ортаға. Енді апа, өзіңіз бір жақсы патия берсеңіз со. Сіздің патияңыз алып, жұмысларымызды табыс болып жүре берсек. Мархамат апа. Бисмиллахиррахманиррахим. Әлхамдулла, әлхамдулланың берекетін берсін, құлпаланың қуатын берсін. Өз кейсіз, оң кейсіз, еш жамалық көрмегейсіз, жортқанда жолыңыз болсын, құдырата жолдасыңыз болсын. Патшаң қаһарынан сақласын, шайтанның шаһарынан сақласын, қыр сілтер ғайбірлер жылауыңызда болсын. Ақ құдайым құлым дегейсің, Мұхаммед алейхиссалам үмітім дегейсің, Адам Сафиуллах Зүре адым дегейсің, Ибраһим халиуллах мілетімнен дегейсің, Шариар достым дегейсің, Имам Азам мазхабында дегейсің, Хаджра Ахмед Яссауи Сасаламда дегейсің, Я құдайым қақырыңды қайтарып рахмет еткесің, дариямызға тасқылық, малымызға өскілік, жерімізге зүрәт, халқымызға қанаат бергесің, елімізге парақатшылық, дастарханымызға молшылық, ислам дініне қуат, әулілерге керамат бергесің, дінді ықтияр еткен басшыларымызға саламатлық бергесің, ұлларымызға мансап бергесің, қызларымызға нысап бергесің, жамаларды жақсы еткесең, сақшыларды рауажын еткесең, құдайым дәртке дауа бергесең, қастеке шипа бергесең, құдайым ұлларымыздың, қызларымыздың бақытын бергесең, тақтын бергесең, мына Азда командасына ісілеріне рауаж бергей, құдайым бала шағаларына амалық, денсаулық бергей, ұстаған еуро мен доллар болғай, ісілерінде табыс болғай, аяғында шабыс болғай, құдайым со ниет ейін, ниет еткен болсаңыз Аллах дарғайында қабыл болғай, құдайым со талмас қанат, таусылмас жасылық жігер тілеймін, со бар құлладың табыстарыңыз мол болып, ісілеріңізді рауаж болып, ұл қызларыңыз, бала шағаңыз, қызлардың денсаулығы, ұлларының денсаулығын бергей, еліміздің тыныштығын, абаданшылығын, тоқшылығын бергей. Алла. Аумин, рахмет. Айтқан апамыздың айтқан тілектері Алла дәргайында қабыл болсын. Мархамат, және де сізден де есі.
Яхшы. Я айтам мен апа. Мен айтам. Ал анар кызым. Айта бер апа. Айта бер. Күнү менен аз убакыттын ичинде басып өткөн өмүр жолдорун айтып атыр. Рахмет. Мен аз күнү менен келгели берем карап атырмын. Сонун ише 60 адам деп атыр. Ар бирин бир үйдүн адамындай кылып тарбиялапсаң. Рахмет. Энди Кудай халисе айнан айыл анаржан, Үлбийжан силерди тарбиялаган ата-анаңа миңда бир рахмет. Алдыңызда аман болсун, ауырмасын. Эндиги жагында төрдөн корулар болуп, хамиче силердин кулакларынан жакшы тилектерди эстип жүрө бергей. Кудай халисе мине кубанганыңдын жаңалыгыңдын арды болуп атыр го балам. Энди күн адым аткан сайын жаңалыгың көбөйө берсин, мартебең көбөйө берсин. Ушундай биз ата-аналарды не дейік, бесплатный ауқатқа шағынды. Енді ол да аздай бағандай перзентім мене ауа жаңағы демал, перзентім арқалы, меған демал беріп атсақ, со бейліққа демалған жоғым, және бір мәртебе рахмет балам. Бұл апамыздың бір емес екі қызы істейді бізді. Рахмет, саламатлықтым. Енді ваучер ұтпаған апаларымыз бір естелік үшін суретке түсіп қойсақ, анар апа, ол бояш па, біргелік деп айымыз. Фотограф жігітілер, сіздер. Дәрежеге жетуімізге себепші осы командадағы әрбір ата-ана тілеклес. Ол һәм команда, һәм қосымша ата-аналар, ата-ананың дуасы деген қатты күшлі болады. Сол үйдегі апамыз, әрбір перзенттің ата-анасы, перзент білмейтін шығар, енді жас балалар бар, жас қыздар бар. Бұл дәрежеге жетуімізге себепші әуелі ата-аналарымыз. Рахмет һәммеңізге, сол тілегіңізге, сол біздерді дуаңыз, дуа қылып отырғансыңызға мың-мың рахмет. Рахмет. Жаңа ғыратта ваучер оттық, номинация оттық, оннан тысқары азда компаниясы тарапынан әрбір ата-ана құрық айтпау үшін осындай әжайып сауғалар берілмекте. Әрбір келген ата-ана үшін. Мархамат қалы. Оң болсын, тіктіріп, тойларға кейін. Бұл жерден құрғол қойып жібермейміз, өкпілімен енді деп айды. Сауғаларымызды алын сіздер үшін арналған шын кеуілден. Рахмет ата-аналарға. Саналар тарқатылды, яғни бұл играмыз әуметлі саналар деп айталады. Қазір біз ұсы жерден бір нөмерді аламыз. Сол инсан үсерден шығып, мысалы, 50 деген тұрса, 50-ді алып, 50-ші нөмер үсерге келеді. Хам, мінерде подаркілер бар, сол подаркіні ашып, ішіне не шықса, соны алып қайтады. Бірақ ол шыққан адамға менің сұрауым бар. Сол сұрауыма дұрыс жауап беру керек. Келістік па? Мархамат, онда басылаймыз. Дирек жаратушы тикаршымыздың өзі басылап береді. Әуелі айтаман, тілеймен құдайым ұсы подаркілер тек керек адамға шыққай құдайым. Мархамат, әзір. Бес. Бес деген сейбір қайса атаны да. Кімде? Бес, бес. Алмастан бұрын менің сұрауым төмендегіше, Бубатойс магазині қашан ашылды, қайсы айда? Дұрыс, бірінші үйін деп айтты, қол жабалақлар.
Маргамат, өзіңіздің әлеген салғаныңыз аса. Сен ашамыз, артымыз қағырып. Пасуда дейді, Маргамат. Болды, орныңызға отырсаңыз болады, рахмет, әубетлі сан. Кейінгі сан, Маргамат. Он екі, кімде он екі деген сан? Әне саныңызды көріп, дұрыс он екі, артыңызға қарап. Енді сауғаңыз сайламасын алдын менің сұрауым. Болсың дастап күн өмірі неше? Білмегенлер үшін жазып алын, телефон нөмірлерімізді аламыз. 90-654-22-21, ол базардағы филиалымыз. Екінші филиал, 95-лік 276-22-21. Саудаңыз 200 мүн сомның өтсе, Нүкіс қаласы бойлап, 5 қалатына. Марғамат, өз сауғаныз тасаңыз. Қандай сауға шықтың артымыз? Пасуда! Оң болсын. Кейінгі сауға, кейінгі әуметлі сан. Алты! Неге мұне? Менің сауған алмастан алдыңды менің сұрауым. Алты-алты. Мен осы жерде не жұмыс істеймін? Не? Мобил оқыс. Рахмет, Марғамат, сауған алсаңыз ол. Басуда, Марғамат. Оң болсын, жақсыңдерге байдаланды. Кейінгі сан? 40. Нөмер 40. Кімде кімде? О, мұне қа. Оң болсын. Менің сұрауым, енді азда сөзінің мәнісі. Азда. Дұрыс толғын деген мәністі білдіреді. Марғамат, өз сауғаныңыз алсаңыз. Пасуда дейді, Марғамат, өз сауғамызды қабыл етіп аламыз. Оң болсын. Хәмеге түсінікілі болу үшін біз, мүне, ішінде хәме. Тағы асын. Ішіндегі 10 нөмерді ауатқам шықта, өметілі нөмерді ауат. Хәмеге көрінеді ол. Құсының ішіне аламызда және біреу. Марғамат. Кейінгі өметілі нөмер 37. 37 кімде? 37. Кімде? 37. Жоқ. Кемей алған екен, болмаса басқа нөмер аламыз. 27 енді. Кімде 27? Көреміз. Қапамыздайын. Марғамат апа, сізге сұрауым жоқ. Тек сауғаныз салсаңыз болды. Әлеген сауғаны. Шиет сауғаны сау. Әм со сауғаны ашамыз. Келіна камераға қарайықты артымызға. Көрпен ауыр, Марғамат. Ең қымбатлы сауғаларымыздың бірі. Сұрау бере қойым керекке, мұндай болатын білгенде беретін ол. Оң басын. Кейінгі әуметлі санды сайлаймыз. 18. 18. Please don't stop the music.
соғамыз деса. Камера. Басуда набор, мархамат, соға. Оң болсын, жақсы күнлерге пайдалан. Кейінгі әуметті сан. 2-3 құпты. Екінші нөмер. Кімде екінші нөмер? Бірақ сізге сұрауым бар. Сұрау беремен. Менің сұрауым төмендегіше. Глобус Канставардың мәнзілі қайыр? Базарда. Дұрыс, пашты дұрыс. Базардың арты түнел бет. Мархамат сауғамыз алса. Сауғамыз үлтіңіз камераға қосан бай. Асуда Навор. Оң болсын. Бұл, рақтан ол. Бұл жерде ең үлкен сауғамыз бар. Қайсы несебелі адамға шығатын білмей атып, саз бізге қатты қызық болып атырыпты. На печка, не пісіретін, самса пісіретін үлкен печкіміз бар, тек біреу да ол ең несебелі адамға бұйырады. Енді ал тілеңізді тілеп, не етеді отырайын. Мен папам бар еді, баба, нешені алдыңыз? Кейінгі нөмерді сәлемін. 39! Кімде 39? Жоқ, 39 сайламаған екен, кейінгісі. Жүгірма бір. Жүгірма бір. Жүгірма бір да жоғы екен. 11. Сізге сұрауым төмендегіше, Канставар ақында қалеген факты айта қойым сізге сұрауым. Қалеген. Канставар туралы факты айтын. Мысалға, Канставарға барғамызда ұршқаламыз жазу үшін, қалемді сұды үшін, пламастырды қоя үшін деген. Білмей жүрмек деп қойады. Рахмет, барғамат өз сауғаңыз алсын. Алдыға қарай камераға. Пасуда Навор, мархамат. Оң болсын, жақсы күндерге пайдалан. Нәубеттегі әуметлі сан. Сізінші нөмер. 38, кімде кімде? Көреміз, көреміз, қағазларға қарайымыз. 38, или 38. Жоқ екен, кейінгісі. 26. Мархамат апа, сізге сұрауым жоқ, сіз осы біздерге жұмысшыларға, ата-аналарға өз тілегіңізді білдірсеңіз үшін көліңізді. Кеше бізге жиналып отырған ата-аналар, балаларым, қызларым, сілердің бұл біздерден кеткеннен кейінгі бір үлкен сілердің бақтыңыз деп бизаплайман құдайымызы. Бақтыларыңыз әмеші сілерге жақсы ниет, мол ден саулық, ұсы біздердің алдымызда бір қуанып жүргендей бір бақты алып келе берсін. Ата-аналар әмеңізге де бүгінгі оң болсын құдайымына. Балаларымыз бақтылы болсын, балаларымыз жақсы болса біздер одан да бетер жақсы болып жүре бергейміз құдайымыз. Жақсылықта жүре бергей, балаларымызға табыс тілеймін. Рахмет, сауыт. Мархамат, өз сауғаңызды сайлап алсаңыз дейді. 4 сауға қалды, нерде? Ішінде қымбат бағалы печка да бар. Ашамыз. Печка! Қол шапалақлар! Оң болсын. Жасур! Расур! Апап бір апаңызды сәл ауырлау өкен. Ал оң болсын, ішінде мазал-мазал қатылар пісіріп берін. Рахмет сізге де. Енді нәубеттегі әуметлі санды өруді давам етеміз.
23 во. Ана печкин отып кеткенден кийин сороо бериң деген калды мен өзүм расын айтам. Саугасын сайласак, мархамат. Пасуда деди. Оң болсун жакшы күндөргө пайдалан. Энди 2 сауга калды, 2 өмөтлү санды сайлайбыз. 7-чи номер. 7. 7. Мархамат, сауган сайласан. Өз 2 сауга калды. Пасуда набор, мархамат. Рахмет, жакшы күнүңүз келсин. Энди акыркы өмөтлү сан 17. Сизге энди 1 сауга калды. Мархамат. Мархамат, сауганыңызды кабыл алсаңыз. Оң болсун, жакшы күндөргө пайдалан. Рахмет, саламатлык тилейбиз. Утуп алган сауғаларыңыз, азда командасы тарапынан берилген сауғалар баршаңызга оң болсун. Сол жакшы күндөргө пайдаланың. Так, бирөөнүн тоюна подарки берип жиберүү жогумун айтып коеюн. Жане де подарки алмаганлар, номинация алмаган жумушчулар болсо хафа болмаң. Эндигисинде Худо каалесе өзүм берем мен ушул номинацияларды. Энди биз командабыз тарабынан убакытты сал башкачалау кылып, позитивлоо кылып өткөрүү үчүн кичигирим интермедиа, ягъни сахналык көрүнүштөр даярлап келдик. Эгер катнашуучулар кайын болсо, биринчи команданы чакырып калар эдим. Бизде азда командасындагы кызлар, балдардын энди 40 өнөрү бар го, энди мактанбай коёюн. Булар жагы интермедиада куруп кете берет. Универсальный 40 өнөрү бар. Командамыздын азыр интермедиа коюп береди. Маза кылып азетип көрүң. Темаңыз не акында болот? Хаммеге ассаламу алейкум. Бүгүнкү байрам менен хаммени куттуктаймыз. Энди азыр бул жерде жумуштагы өзүбүздүн баштыктарыбызга, жакын досторубузга пародия издейбиз. Хаммен абалым бар, кечирим сурайбыз. Мына видеодон кийин биздер таба алмай калмаң энди. Сол үчүн абалым бар, кечирим сурап алабыз. Рахмат. Мархамат, энди биз ким экенин табуубуз керекпи? Иш-аракетлериңизге байланыштуу? Белгилүү болот уже. Белгилүү болот деди. Мархамат, басасаңыз болот. Салем. Вай, чё за бардак? Чё за бардак? Не басасыз? Жууп аткан көрүп турган жоксуңбу? Кашан көрсөң, сахарасыз да жүрөсүң. Инеңизден алган ашоосу кеп менден амаш да мен бахыр. Билмейм, мен баш бар. Деген бас семейти жилли адамдар сит өз сау эмес эч кайсы. Менимче мына күнсүз башпа э. Тек сөз саусуз болгондо. Тек казактын келлери сау. Алиса, поставь музыка. Следующий. Надра. Эй, Сабрина, кешигип. Не жүрсөң кешигип? Оо, уйкап калганман го. Яг өзүң ярым смена истейсиң. Яг янын смена истеймин го, Махмут ага кеше 10га дейин алып отурат, кайтармады. 10:00 болду, сүйтүп алып магазинден чыгарды го. Басказара үлгү болуң керек го. Ойбой, бир дүлпүз ачпа, бир ретке уйкап калганман, адамдар эми адамдар уйкап калганда. Кызык эмес, 50 000 штраф жазып коя беремин. Ойбой, дүлпүз ачпа, бир ретке ишкенге 50 000 бермейм. Итагам компьютер көрсөтүп туруп да хаммесин. Ойбой, бир штраф, штраф болсун, ханы жеринде штраф тек, ховада штраф жок го болган. Ужаныңыз кыйналмай ма, ужаныңыз? Ал кыйналады, ужаным, ойбой, дүлпүз ачпа, бир ретке кичтирип коюңуз. Заказат жазына, 18ге заказ айтып көрүңүз. Ал жазып койбаң, улук деген адам го, бир жазган затты алдыртпайт, убактында баары соо деп го, негизи кичтирип жүрө.
жүрөт намыз атын э улуктун басына туруп бастырчы аны а бастырта мен даже клиенттерим келет силерде зат жок дейт мен барып улуктун менжи мен сүйтүп болуп Сабрина, Сабрина, кеше кім еді душа ұстылады? Я пасуда жуылмаған. Я пасуда жуылмаған, я жинастырып кетпегенсің. Не деген адам асыз? Кеше ені мазбалаға ондан сақпалды, сен пасуда жуылды деген кеше асығып, үйге қайып кеткен кейін ертесіне корпоратив болады мысал, ең өз онда шықтың. Главный посудала от синдромадом, вот, сапасал, койки этого орна. Сучер, где синдрасслером? А у Сабрина не волда? А с лучшим, а на среднем жоп. Не волда? А у нас хамис, если ты крыгим не масса, бахар пасат, а за нами на среднем на буздовом мину, не? А уж мы с ним высунули, вот, яхши, яхши, версус, яхши, хамис, там класс. А если раз пасы, были мы с тобой, он не ханнайкин. А если пасы, Сабрина, ертен Камилан туған кезде саған 10 ақша бермейсің ба? Адамдар өлемен десе сіз ақшаны осыған сұқ сөйлерге. Өздерінің кішігірім сахналық көрінсіз ұсындай еді. Қате кемшіліклер болса кешірім сұраймыз. Қамен сіз жақсы көресіз олыма өп келемен өздерден. Бар ма әзім? Немесе жұмыстан шығар жібермейсіз бе кенем оларды? Мархамат, онда кейінгі команданы күтіп алсақ. Жұлдызлардың командасы, яғни жұлдыз деген қыз, һәм соның командасы. Қол шапалақлар, мархамат, шығып келді. Ма. Микрофон. Сыздар ма? Азы. Кішігірі музыкалары бар екен, интермедианы құрып беру үшін соны өткеру барысында біраз іркіліс болады. Оған шекем наз неметлерден алып жеп отсаңыздар болады. Мархамат. Қайынсылар мағызлар? Мархамат, шықсаңыз болын. Кімге керек микрофон? Яқшы, Мархамат басылсаңыз болын. Нурлы куяш бүтүп жерди.
Дым таумағамыз не? Қызлар, бүгінгі қарсыласымыз? Қызлар! Қызлар, бүгін андаяқ ойнайш, Махмұтаға күнде кеште заңдап, күнде кеште заңдап, корпоратив берейш деп, жалынатындаяқ ойнайш! Дельфуз ашпа, ойнанген дельфуз ашпа, анар ашпа мен ұлбе ашпаға звандап, қырқыз командасы мен бірге мен деп айтатын деу ойнайықш. Қызлар, қызлар, Махмұт аға ойыннан кейін қырқыз деп қарында татуырып көрсетін деу ойнайықш. Please don't stop the music, music, music. Ай, ай, Нади, Нади, мен саған жігіт таудым. Кім екен, кім екен? Бұрсегізден! Хау-хау, қоя ғой, ислам емес ба? Я, өзерім сен! Кім екен? Науырз емес ба? Сен Руслан екен нешінші деңгейін білейін деп тұрсаң? Қайсы Руслан? Агент Руслан да? Ой, ой! Мен өмірімнің жартысын кассы менен қалған жартысын көшеде өткізім кемейді. Мен есеппен емес, ессіз қошылғын келеді. Ал онда біздер номераде хит болған көрінісімізді басылаймыз. Please don't stop the music. Қазадан келген қыздың қызға Камеланың айтқан сөзі. Ал қызлар, бүгін тазадан жұмысшымыз келді. Команда ағзамыз болады ендігіден бұлай. Аты Жұлдыз, өздеріңіз таныса бересіз. Болды-болды, үйретеміз. Келің Жұлдыз, нәндай қылып жұмыстар істейміз. Кеген клиентке жақсы атлашелелер қыласыз. Атыңыз кім еді? Менің атым Надира Кассир. Менің атым Жұлдыз. Өзің шоу. Бізде сезон басланды. Өткіт бұл. Камила, мне сезоннан таусылды. Енді бір-екі жұмыстан шығарым керек. Қай ашпа, сондай ма?
Яхшы көрөбүз. Ай, Камила, азында Наргиз ашпай то, азын жұмыстан екі шығараман деп сол мен емес беген ай. Өз жа форман бүгін әмен бірек күке қойын ем ба? Яға, сен емес қо, бүйерде бірінші келгелер мен қоласына өтеді. Егер мен маған жақсан, сен бүйерде қала бересің. Соғышын мен айтқанды қалым. Яғашы, Камила. Сезоном таусылды жұмыс істейді оны жұмысқа мал ғой, не істейміз? Жұмысларын істей қойын, тез-тез полклерді толықтырың. Яқшы, Дильфуз ашпа. Ай, Гузал, на полкты ақшылашыларға бара-бара жұмысамға мәтір, не істейміз өзі? Білмеймін, бір затлар түстеп жүре берек, көреміз. Тоқтасам шортман, тоқтасам шортман, тоқтасам шортман. Тоқтаса шорт қыз. Барыңыз үшін рахмет. Кемшіліктер болса кешіріп қоясыз. Қол шапалақлар 40 қыз командасына. Кейін командайын ба? Кейінгі команда 1-8-дің жігітлері Мархамат. Мархамат қол шапалақлар 1-8-дің жігітлеріне. Ассаламу алейкум, құрметті ата-аналар, құрметті меймандар, жұмысымыз ағзалары, әмеңізге қош келіпсіз деймін. Ортаңыз сола берсін. Ал енді біздер өз емсің интермедиамызды көрсетіп бере жақпыз. Ең басты түсінік, біздерде филиалларымыз бар, қар түрлі. Глобус магазин, Азда магазині бар, Азда склады бар, филиаллар бар. Енді бұл жерде основной склад пенен магазиндегі уақыны көрсетіп бере жақпыз. Қатта қандай болады, магазинде қандай уақыт болады? Бір уақыттың өзінде, мысал, азаңыз сағат 8-9 қандай уақыт болады? Процесс. Мархамат, бастаймыз сонда өзіңізді. Екке бөлініп алайық, қане. Қайланғанлар екке бөлініп алайық. Бізде бірінші көрініс, пайтақтымызда азаңғы сағат 8-0. Жұмыс уақытын көреміз, Мархамат. Бірінші болып, 1-8 складтан көреміз. Склад қандай уақытта болады? Азаңғы сағат 8-де көрін. Қалай жігітті келіңіз? Істеп тұр ма? Жа, бүгін жұмыслар қандай болады? Қайқа шығарамыз тасып? Шымбай мен тақта көпірге шығарамыз. Ауаса. Кілт кімде өзі? Кілтті кім ап кетті? Неге ашпай сағат 8-де өтіп баратып тұғы? Неге жұмыс уақыт 8-де басланбай атыпты? Кім ап кетті өзі кілтті? Қаяқта Рамазан, звоно кет? Ау, қаяқта жүрсең Рамазан, сағат 8-де өтіп кетті. Уалекім. Аш қапын тез. Өзіңіз көрген шығарсыз, азаңғы сағат 8-де кәкіштік жұмыс басланып кетті мұнда. Енді тұап со уақыт 8-0-де Глобус магазинде уақытты көреміз, Мархамат. Біздеді жұмыс басланмайды. Біздеді жұмыс елі басланған жоқ. Біздеді елі басланған жоқ. Көрдіңіз өзіңіз Глобустың жұмыс уақытын. Енді азымас алдыға жүреміз, азаңғы сағат 9-0, 1-8-інші складты көреміз. Қандай жұмыс істейді? Мама, да, стоп, ты,
Жұмысшылар жоқ қой. Ау, не зат жоқ? Қандай? Ау, на, жасаушылар не жүрді құры қарамай қой? Не, контрол емес пе соң? Не жүрсі өзі? Агенттер айтпаған қой, біздерге кеше аздадан алдырып қояды. Компьютерші қақта, компьютерштен білуге болады оны. Рамазан қандай қайсылар жоқ? Айтпаған. Бар Хамесі? Ауа, бар Хамесі. Онда не неяқта біреу шықпай жатыр деп отыр ғой. Кім азанда, кім шығарды накладнойды? Балалар шығарды, но жәнібекілер. Қолына бердің ма Хамесін қандай? Доставщик қақта, алло, доставщик. Доставщик ам жоқ, яқшы ұйлап қойған ба, яқшы жүресін. Көргенеге, жұмыс мында, жұмыс процесі сондай, азанда районда затқа, районларға зат жібереміз азанда. Ендігі процесс точно сондай уақытта 9:00-де Глобус магазиніндегі уақытын көреміз. Мархамат. Ай, қызлар, ере Гүлпіз ашпам келмепті ғой. Бір Алисаны қосып ойнап алайық па кітай. Алиса, песни садрадим мелодрама. Қызлар, ерің жұмысы бөлісіп алайық. Пастап келеді, полкаларды толтырайық, шаңларды толтырайық. Бүгінгі күніміз несібелі болсын. Неміз, саудамыз көп болсын. Клиентлеріміз көп болсын. Сілеге алмайын қызлар. Главный бонусқа жетіп 50,000 жүзіңі алып қайтайық та, я. Ал енді Абетке жақын сағат 11-де 1-8 қатта оқайын көреміз қандай болатын. Ал не қылдың сен? Апардың ба? Амына полкыларыңыз неге толық емес? 6 жаңа накладнойын неге шашып адыпты? Егелді Ташкенттен қане не зат аш үшін көрек? Ал әкелдіңіз ба фурадан затларды? Фурадан ап келің ана затларыңыз не қылшы сесес болың? Ал жүзбен Глобус кетті ма? Звонок кетіп адыпты ма қайта-қайта? Ал бола қойын тез-тез. Доставщиктер кетті ма бәрі? Ал не келді тазадан? Таза зат па мыналар? Старлайн деген ручке келдім, очень жоқ. Көп уақыттан бері жоқ еді, жақсы болды ғой. Тезірек айтың ана Глобусқа. Камилларға звонок кетіп айтың келгенін тезірек беріп жіберейік. Ашпа ісінен зат алып қойған таксиден салып жібердім да. Ал неге оны тастап кетесіз? Доставщиктер қай жақта? Ильхам қай жаққа қарап жүрсің сен? Ашпа таксиден салып жібереміз ғой, бақыра бермейсің. Бола қойын тез-тез, енді таксиге звонок кеттің. Енді точно сондай уақыт сағат 11 Абетке жақын Глобус магазинінде қандай жұмыс процесі болады көреміз. Ай қызлар, 12-де шамалаңға тұрып 5 минут қапты ау. Ізбез бара берейік па асханаға. Ай Күнсұлу ашпа, бүгін не оқуат істеп жатыр Гүле ашпа? Гоши иіскеп тұрды. Сол палау ма, білесіз ғой, маған постоянный гошсіз палау бересіз. Сөйтіп кеше Анар ашпам Дубайдан, дубайский шоколад әкелген ғой, сол менен қой қараша демеп берің, бір ішіп алайық мына қыздармен. Сабри, Гүле ашпаға айтшы, бір қараша берсінші, осы қараша ішпесе басыма ұратын. Я қараша береді ғой, бірінші бізге қараша береді, аз 1-8 келеді, оларға көк шай береді ғой, білмейсіз ба? Ұрыстың уақытында да Абет болған дегендей, ал енді Абетке келді нәубет. Абеттегі 1-8 қатта қандай уақай болады көреміз. Ша, Глобусқа затларыңыз тайын болсаға, мен әп кетейін Абетке кетіп баратпан. Болың салың десіз. Қызлар кеттік Абетке, мен кеттім ал. Сал, Алишер, сал кетіп баратпан. Абеттегі 1-8-дегі ахуал. Бірсегіздегі Абеттегі ахуал. Абетте 1-8-дегі ахуал. Еле Абет дауам етпекте. Абет болған жоқ 1-8-ге. Сағат 1-ден өтіп кетті. Сағат 2 болып атыпты. 1-8-де еле Абет желінген жоқ. 1-8-ге Абет 3-те келеді ау. Көріп тұрғаныңызда Абет уақытынан өткеріп алдық, мазмұнлы болды қамесі. Ендігі нәубет Абеттен кейінгі түстен соңғы 3-тегі уақыт. Глобуста көреміз қандай уақыт. Бұлай болуымна 1-8-дер келе қоймай тұра, сонша затты заказ еттік. Мұны яқта фотобумағы дейді, рамкі дейді, білмеймен Ильхам, сонша заказ еттеміз. Ешбір затларды уақытында әкемейсіз қой? Клин. Саламалайкум. Маған 3 коробка рамы керек еді, әзірге срочно болып тұрды да, сарыдан керек болып тұрды. 1-8-ге звона кетші. Қазір бұларға звона кетсең алмайды ма, біреу-біреуіне беріп отыра береді, болмаса не бұлар не? Алло, Ильхам?
Ана, деген рамка керек болатыр ғой, саған азанда айтып ем, біз ашпамам айтты, еле жібер, мен осы мына клиент деген жанымда батыр ғой, жағама жабыс. Тез жібере қойыңызшы, не істеп жатырсыз, өзі сағат 3 болды ғой. Қыздар таксиде тұрып ем, такси. Ой, Илхам, нан қараса таксиде бар екен, еле болмай атсам бол, сен саламан деген шеген, бұл клиентам кетіп қалмаса болар еді. Ай, Илхам, ауқат жеп жатырсыз дейсіз ба? Нәбәле сағат 3 болды ғой, қайсы ауқ мезгілдегі ауқат жеп жатырсыз сіздер? Нәбәле ауқатқа тоймайсыз ба? Бағана бірде жібердік қой сіздерді обедке. Қыздар бүгін келе ме өзі рамға? Ау, келеді, азғантай күтіп тұрың. Зорға салдың ғой, жандалады, постоянно әбет төсейді, соңына кетеді бұлар бар ғой. Әбет әмшіте келіп, ауқат қақты. Неге ондайсыз, постоянно сонда, мен ауқат жемеймін ғой, бірақ нағарыма қалай ой сені жүргізе ойлайсың. Ендігі елі ізі дауам етеді, елі ізімін. Ең ақырын өзін шапаттасаңыз болады, ең ақырын. Ендігі нәубет. Кешке жақын сағат 6-дағы уақыт көреміз, глобуста қандай уақыт болады магазинде. Ай, со. Ана, спискінің түсіп көрбек, со. Ай, мен негізім бүгін мен ау өтірік, оман жасырмай айтпақ қойым, бірақ болғым келмей тұр ау. Фирус қайтайш, болы жіберетін шығар ау. Ала, кеше келді ғой. Соғы ауа. Бол жасын. Ай, Фирус, сен барып шай демлеп кеш бар, бізде кітап клиенттерге қарамен өз. Білесің ғой, біздерге қара шай, екінші сапқа көк шай, білесің ғой. Ата адам көзі бол. Партез. Ай, жәрдем керек болса айт, өзіміз көмектесеміз. Ой, ол бір клиенттам келмей жатыр ғой. Ту, Азахара, тоқтап тұрыңыз, келеді, келеді. Шай ішетін кезде келеді. Ауа. Музар ашпан, не аласыз ба, сіз шай ішіп келе беріңіз, өзім қарап тұрама клиенттерге. Білесіз ғой, бұндай кезде еш клиент келмейді тұғын. Иә. Сол, бара беріңіз. Микрофон жетіспеушілік кеселдік болып жатыр, кешіресіз. Ал енді точно сондай 18:00 кешкі уақыт, 1:08 сағатта қандай уақиға болады, көреміз. Илхан, Илхан. Ау, ау, Расул. Жерден кеш омалайын затларын, ұлыма шығарып қоймаса қоймайды. Азанда ерте жіберу керек. Тойы бар екен ал. Соған фотоыма келер, тайын тұрсын ал. Ау, Расул. Өзі жаңа 5 минут томады да басқаңа қырғыз газ басып қойсаң, қырғыз газ қалай шығарамыз? Ау, не қайын енді, связдан ғой енді, не қайын енді. Шомалайда связ көтермесе мен не мәп? Жігітлер, конкретный гәп бар ал. Жұмыс істейді екенбіз. Жақсы ма? Нұрым. Қошыне. Компьютерді көр, зат шығарын 40 наклонный тастаған көр. Хәмесін балалар шығарып бер, жақсы ма? Көр. 40 болсын, точно 0-40 болу керек. Илхам. Ау. Мына маркерден де компьютерде 10 бар да. Аха. Бірақ біздерге 20-сын айтып қойды негізіне. Шында компьютерде 20 тұрыпты, бірақ полкіде 10 тұрып па сонда? Ау. Ау. Менде идея бар конкретно. Қандай идея? Қандай беріп тұр маркерің? S550 ма? Ауа. Орнына whiteboard беріп жіберейік па? Болды. Сайда ал. Точно не ұқсайды, сөйтіп беріп жібер. Ол сөйтіп жібер. Жақсы деме. Хан. Азанда да заказлар бар, жақсы ма? Айта бермей ақ қой, Гүлназ ашпаға, жақсы ма? Азанда ерте бас жібере ме? Әмме келмей тұр, жақсы ма? Жақсы, жақсы. Кешкі 6-дағы 1:08 процесті көрдіңіз. Енді хамме қайтады үйіне, кешкі сағат 8-де жұмыс 8:00-де таусылады. Клубс магазинді көреміз қандай болады. 8:00-де. Қыздар, мен аз клиенттерім жоқ. Сол кітай мына шаң жерлердің шаңын алайық, жоқ затларды заказға жазайық. Білесіз ғой, төрт жағымыздан төрт камера тұрыпты. Өздері кеткенменен екі көз бар, біздерде камера қарап тұратын. Хотя былай былай қимылдап іздеп тұрың, яшы ма? Ана рас, азаменен келіп, уай о, ана полкіде зат жоқ, 1:08-ге зат айтпағансыз, дәптерге жазбаған, жазамыз, бірақ азаменен келеді де дүлпіз ашпан бақыра береді. Анау толмаған, ананың шаңы жоқ, не істеп жатыр? Яқ, біздерге айтады да, зат сатпайсыз дейді, зат сатамыз ғой, содан кейін таусылады. Соны білмейді де, біздерге зат заказ етпегенсіз, етпегенсіз береді. Короче, хәме өзінің жұмысын біліп, біліп істей берек. Яқта Алиса бізге поддержка беріп тұрады. Азғанда шыдасаңыз, 5 минуттан қайтамыз ғой. Яққа бері бер. Енді бұлар негізі қайту керек еді, жақсы жұмысын жақсы көріп істеп қалды, 5 минут 10 минут істейтін жайы жақсы жұмыслар. Ендігі нәубет 1:08 сағатқа сағат 9:00-дегі уақиға қандай болады көреміз. Жігітлер,
Ау. А жа, клиент соны кетеді Жамбылаға деген. Каз 5 минут күттірсаңыз келемен дейді ал. Затынап кетті ойсында? Я, кешікпейді, каз 5 минуттан келеді ке машины. Анық келе ба? Ауа келеді анық. Күтті күтті отырайк болды. Яқшы ма? Күтті күтті отырайк күтті. Болды, яқшы күтті отырамыз күтті. Отырамыз ба? Сағат 9:30. Көреміз. Ұлқам жаңа клиенттің не қылды? Ау, мұнда театр, театр ау, мұнда нерден кіре жағал. Қаз, театр, ана дәрізден кіре жағал. Анық келе ма? Анық келеді ау, келеді. Болды, я. Өткендам сүйті айтпен, да? Өткендам сүйті айтпен, келеді, келеді деп. Ау, ен, не қыламыз, клиент всегда прав. Клиент, постоянны клиенттің несіне жүрміз керек. Я қош кемейдің а клиенттің кете береш. Ау, Жәнібек кете. Қайта береш, қош кемейді бәрі. Келет демен, ау. Ау, кемей кете береш. Тұр келет тапқа. Ау, қайтасан ба? Али, қайтасан ба? Ау, топқа қайтасан. Келет кәз, келет жәнібек. Ау, кемей деме. 5 минут кет болды. 5 минут өзің қайтын кетіп тұр. Өзім шығарып беремін, 5 минуттан кейін. Қойса қайтақ жүр. Жоқ, кет те кет болды. Келет. Кемейді деме, ілтимас кет. Қайта. Ау, қайта ояқ, қайта ояқ. Өзіңіз көріп қуасы болдыңыз, бұның бәрі әлбетте қазіл еді. Бұндай уақиялар ешқашан болмаған бізде. Арасында болып тұрады. Бұның бәрі қазіл еді. Біз әммеміз үсерді отырған, әммеміз бір командымыз, бір семьямыз, бір ағзамыз. Бір жағадан бас шығарып, әмеше ұсында өп жүре бергейміз. Менімше осы интермедиядан кейін ертең аздағанста орда жиналыс болады ау, я Анарафа. Бұл мәселелердің бәрін көріп шығамыз. Нәубеттегі командамыз тек басқарушылардан ібарат команда. Біздерсіз білесіз, біздерде 5 филиал бар. 5 филиалдың басқарушыларының атқаруында интермедия болады. Мархаман. Болды ма? Хамми филиалдың басқарушылар бар ма? Кім жоқ? Ауа, Камила бар ма, бар ма? Ау, Дюльпус тез-тез бола ғой, тез-тез. Қызларыңа тапсырманы бердің бе? Кім жоқ? Кармаған бе? Шумабай ба, Камилаға не болған? Бүгін оқуда екен. Е, солай ма, яқшы. Онда тапсырмалар кейіннен сұрай береміз. Ал, бүгінгі жиналысымызды ашық деп жариялаймыз. Не қылдаймыз? 5-ші әр 5-ші күн енді жиналыс өтеміз. Тапсырма, тапсыраман, талап етемен. Тапсыраман, талап етемен. Орылайыз. Бүгін мен 20% сөйлеймін, 80% сілер сөйлей сал. Басылан. Ал, кімге не тапсырма бердім? Ал, Дельфус, саған не тапсырма берілді? Маған 5-ші күн кешкем сауданы асыру бойынша идея ойлап келесең дедің. 2-ші тапсырма пакетке логотипті істеп тауып келесең дедің, істететін шеріністі. 3-шісі қызларыңа тест, 10 тест сұрап аласаң дедің, сол констабар бойынша. Ал, дейін. Мен идея ойлап келдім. Өтпей тұрған затлардың қасына бір өтетін зат қосып сатайық деп. Соны әр қала күн сосын режелестірейік деп. 2-ші тапсырмаңыз, пакетті таудым, істететін жер. Қандай екен? Біріншісі класы 31 мыңнан, бірақ минимум 100 қыл алу керек. Екіншісі класы 35 мыңнан, минимум 50 қыл алу керек. Қайсы? Көрдің ба? Қайсы балар қандай екен? Кімлер істеткен? 1-8 маркеттікін көрдім, сәл жұқалау. Микс маркеттікін көрдім, бірақ нормальны. Ол қандай екен? Барып көрдің ба өзім? Көрдім, ал бірақ өзім сам алып жүрген шығар сөйлерден. Бол ау, білемен ау, ол қалың болады ол. Онда ендігі 5-ші күнге дейін сол заказ етіліп, тек маған неше күнде келетінін анығын айтасаң. Болды. Сөйтіп қызлармен сілесу қалай болып жатыр? Қызлармен сілесу болады. Ана күнгі 5 басшы ядылаған, бірақ сонда да ішінде. Тест алып жатырсам ба? Алып жатырмын ау. Клиентпен мұқтаждығын онша анықтай алмай жатыпты клиенттің қызлары. Сол да қиналып жатыпты. А, значит, олар клиенттің мұқтаждығын анықтамай жүр. Жазып ал онда, саған ендігі 5-ші күнге тапсырма. Пакетті тапсырасаң, маған анық келетін күнін айтасаң, и қызларыңнан тест алып бастайсаң. Наяқшы. Жазып ал, ендігі 5-ші күнге жиналыста айтамыз. Яқшы. Енді 2-ші филиал кім ол? Зули. Ал, сенде не? Не тапсырма берді? Маған осы хапте клиенттерді анализдеу, һәм сауда процесін көбейту. Не қылдың? Сауданы асырдың ба? Ау, асырдым. Е, болады. 1-8. Маған да сондай тапсырма бердіңіз. Не қылдың? Мен клиенттермен істестім. Ау, істесі ба? Ау, үйрендім, нелерімізді.
сеналары бойынша біздерде парқы бар екен. Сөйлеп отыра бер. Соны анықладым өзім. Не қылдың? Сауданы асырдың ба сауданы? Саудамды онша асыра алмадым, себебі біздерде сауда азыр төмелеп кетті сезоннан кейін. Сен сауданы асырдым деп сен айтуға болмайды. Затларың толық па толық емес пе соны біл. Кеше складқа барып ем, ана ручың ана төбеге дейін жеттіріпті. Соларды неге агенттерге бөліп-бөліп бермейсің? Агенттерге соларды бөліп бер, кипай қой. Тапсыр талап ет, тапсыр талап ет. Тапсыр уақыт бер, тапсыр уақыт бер. Ендігі 5-ші күнге дейін соны агенттерге тапсырасаң, сата алмай отсаң, мына филиаллар не қылады? Мына Дюрфуз бар, ана Камила бар. Камиланың ойы жоқ па, яхшы. Соларды тапсырып, ендігі 5-ші күн сенен соны талап етемін. Яхшы болды. Болды, молодец. Ең кім? Буватойс. Не қылдың, Лука? Сауданы асырдың ба? Ау, со, өтпей тұрған ойыншықларға скидка беріп, бонуслар кеп айлай шығар деп едіңіз. Не қылдың, саттың ба? Негізі шығардым, скидкеге де шығардым, сонда да сата алмадым, өтпей атыр. Ең не гап бұл, не гап? Сатпадым дегенің бұл ұлыма ұят. Значит, сен мейқыр бермей атсаң, үйіңді талап етіп жазып кеме атсаң, білмеймен үйіңді ойлап жүрсен бе, балаңды ойлап жүрсен бе, сол жұмысларды істе енді, яқшы ма? Ендігі 5-ші күнге жазып ал сенам, жазып ал, құр яқшы деп қойма, жазып ал, жазбамасаң ұмытып кетесің аз сен. Ендігі 5-ші күнге дейін сол затларды қоясаң, бонусқа шығарғаларыңды қоясаң, сатушыларыңнан сенам сата алмай жатқан болсам да Дюрфуздан үйрен. Содан барып бонусларын қойып бөліп-бөліп бер. Яқшы. Е, Камила, сен не жүрсің? Ассаламу алейкум, кешіресіз, кешігіп қалдым. Келдің ба, Камила? Кешіресіз. Сен де не гап? Камила, не қылдың? Ана іштегі затларды тақладың ба? Жоқ қылдың ба бәрін? Ертең жеңім тұрып бармаймын бірақ. Енді мына басқарушылар сатпадым, сауда жоқ деген затларды айтпаң. Бұл жұмысларды ана сиганына кеп қойса маған істейді. Мына миллеріңізді істетің, оқың, ізденің, мына миллеріңіз тоқтап қалмасын еш жерде. Істең, сол тапсырма сіздерге. Сен не қылдың? Ұлби тапсырмалар бухгалтерлеріңе бердің ба? Бердім, әжені бір мәрте көремін. Соны бақыла, бухгалтерлеріңді анықла. Болды, Айсара, Айсара. Болды, болды, уақыт болды, бүрістегізге жиналыс басылына жақ, болды. Хау, не Айсара айтпайсаң мен білмеймен ғой. Бір сағат өтіп кеткен әзір. Шақыр, шақыр, болды, басқарушылар жиналыс табам ендігі 5-ші күн. Ол бесе отырып, бұғалтырлеріңе тапсырмаңды бер. Камила Жұмабай ба, Камила, мұна не енді? Таслап қойғаның. Мұна не нақ тапсырман, мұнандай ғой, бір затлар шық кетті ғой. Істесең, дұрыслап істе болмаса, басқа адам аламыз орныңа. Мен әзірлік айтамын, мұнда айтпауымын, екінді артта алып тұрсыз. Мұна не енді, 31-не дейін бәрі толып кеткен ғой мынаның, кәушік басылар. Бұл орныңызды босатың болмаса, басқа бухгалтер аламан ғой орныңызға. Мұна не мұна, Мобайл банктің үстіндей болып атыр. Түскен түскендей жазбайсаң ба? Зуля, мұна не, шараға 10 миллион берген жазғанын қаяқта мұна? Жоқ қой. Мұна графиктің өзі не ізі қаяқта мұна? Жоқ қой мұна? Ұлыма, дұрыслап сызың мұнаны. Басқа адам аламан болмаса орныңызға. Ұлы, не қылдың, тапсырмаларың бердің ба? Болды, яқшы, мұнда үшін. Бәрін жақсылап істеген. Болды, молодец. Осыдан кейін осы басқарушыларды ешкім көрмепті дей ма? Ал ата-аналар, құрметті ата-аналар, әулем бар, ассалауму алейкум, хамиеңізге, бәшеңізде. Әлбетте бұның бәрі хазір еді. Сіздердің күйеулеріңізді көтеру, жұмысшылардың шаршағанын шығару, күйеулерін көтеру үшін де хазір ретінде. Біздердің әр бірімізді өз перзентіндей көрген, әр бірімізге біздерге әр жиналыста айтатыны, әр біріңізді өзі жеке бизнесіңізді ашуды тілеймін. Жеке іспілермен болуыңызды қалеймін. Семьяңызда, үйіңізде, жұмысыңызда тыныштық, табыс, әрме уақыт жетіскенлікке тілеуіңізді қалеймін деп әрме уақыт біздерге өзінің жақсы тілектерін білдірген. Міне басылғымыз әрме оқуларда оқып келе жатыр. Біздерге сол білімдерді беміннет, көп білімдерін сатпай, өзі шын кеуілінен біздерге үйренеді. Бұл бизнес жолы тек бизнес жолында емес, біздерге өмір тәжірибелерімен бөліседі. Әр бірімізді не қылдаймыз, семьясында кімде не проблема болса, соның әрмесін бірме бір қасына шақырып, не болды, сенде қандай жағдай? Әр бірімізбен индивидуалды жеке-жеке істеседі. Соның үшін мен шын кеуілімнен өз міндетаршылымды білдіремін. Үлкен-үлкен рахметімді білдіремін. Командамыздың әрмесі сол қосылады деп ойлаймын.
хош келипсиз. Сомне Азда командасынын тикашсы Анар ханым, хам Махмут мырза силерге көп-көп рахметимди айтаман, хам директор Улбек ханым. Баста мен да полк толтурушу болуп келдим. Не деген кыйынчылыктардан өттүм, азыр шүкүр Алла, баста полк толтурушу, одан кийин сатуушу, одан кийин кассир, одан кийин ушундай Аллага миң катыл шүкүр айтаман, башкаруучу бир компаниянын башкаруучусу кылып койду. Көп-көп рахмет Анар ханым, Улбеке ханым. Жумуштарыңызда табыс тилеймин. Балдарыңыздын алдында аман болгайсыз. Сол шетелдерге барып билим алып келип атыр, сонча миң долларларга, бирок сону өзүндө кызганып калмастан биздерге акеп берип атыпты. Сол силерам өзүң, өнүң, силерде мен жолумду берсин, бизнес ашың, силерден бөрлегеңизди мен калеймин деп. Кызганбайт эч качан. Сонун элдеме хамеңизге рахмет айтаман көп-көп. Азда командасы. Somebody hurts you, I wanna fight, but my hands been broken one too many times. Енді бәрше команда ағзалары жиналған болса бір суретке түсіп қояйық, залда. Анар Ашманы, Ұлби Ашманы, Махмут ағаларды ортамызға алып, командамызбен естелік үшін суретке түсіп қойсақ. Және де ресторанымызда ауқатлар тартылып отырды, ауқатлардан алып, жеп отырайық. Фотоаппаратқа түсіз. Хәмі сияды бұған. Жайлық тұра бен. Жайлық, жайлық. А, мобилы күркім орнығаны ой, а? Ке, жігітлер деп, аяқ отырамыз бұлай. Ке, науырыз отыр. Совсем другой, совсем не твой. Отпускай так сложно. Лезешь вон из кожи. Себя влюблялочки. Сигарету спичкой. И дотла сжигаются совместные альбомы. Только вот привычка. Ты
к нему, как птичка, позовет, и ты опять сорвешься. Незваный выпуск, вновь на сердце пусто, плачет и опять скучает о нем, скучает, дура, потому что опять в эту ловушку. Раз, два, три, кавычки, сигарету позовет, и ты опять сорвешься по-любому. In my eyes, I fess up. Do you want this relationship with me? Abandon the ship or should I sink? Not your brother, you do to your homie. Baby girl, you don't know me. Hate that you call when you're lonely. All you do is disappoint me. But I'm in love and you're fucked up. God, I'm feeling so damn lonely. Sorry that I am not enough. But tell me how you feel. The silence is real. Smoke on the herbs is a deal. You say you love me, I know you ain't mean it. But for some odd reason, I feel like believing your feelings. In my eyes and fess up. Do you want this relationship with me? Abandon the ship or should I sink? Not your brother. Пока я гадал, ты заменяла ночи. Мир забыл от боли, что такое простота. Я не погибал, спасала твоя красота. Гадал, ты заменяла ночи. Мир забыл от боли, что такое простота. Я не погибал, спасала. Как рассвет светом топила нас рядом нет. Но ты добила, мила. Как же била мать. Не искал идей других, ты как фильм, я киноман. А мы шли на криминале, много ложи обознали. Крики сбоку, вопрос доку, сколько всего принимали. Пока я... Телегет. Қатылау айт, қатылау. Корпоративтер оң болсын әмеге, жаңа біздің ағаларымызға оң болсын. Қайттан басынш, тоқтай. Біз ата алдық, номинация алдық, баучер алдық, сауалар алдық. Корпоратив оң болсын, тазына жұқсыса еңдестерінде оң болсын, сүйіп 8-8, әр жылда сүйіп болдырып тұрамыз. Номинациялар оң болсын, ұсыларын кім бар, сүйінді алған. Шөмізеген ой, деген, декада алған. Сондай, отырсақ жақсы үйлі отырып әрі. Қайттан бұл қайық бар? Еші қайталы. Де паме дейік та, бола ма? Болды. Бір, екі, үш, алғызда. Айтып, айтып. Хамеге алған номинациялары, бауджер, хамбе сәтөпкалары оң болсын дейміз. Жұмысыңызға табыслар, Анарапа Ұлбешбалаға көп рахметлер айтамыз. Хам тізеден қосылған адамларға тізіліп қосылып кетуілері, біздерге ұсаған үлкен жетістікке жетуін тілеп қаламыз. Лаурым дие қашан айтаман. Ашықты бәнд еткен
жылын азына Кізнеген ұшқым де қашан айт Zaman sizge degen aşka muhabbatım bir ağız sözüm var üzme kurumde begle bir canım şirin canım Биіктерге ұшынларға жете берейік. Қанеміз ауыз біршілікте осындай болып жинала берейік. Қанмеге рахмет, Анарашпа Увешпа, алғысым шексіз сілерге. Қалайте өрек ба? Азда командасы, құдайым сол, мамекетімізге берілі, Өзбекстанға берілі, дүния жүзіне белгілі үлкен компанияларың бірі бола бергей. Құдайым біздер Хамемыз сілердіңіздің істен еріп, еледі жұқарларда көтеріле бергеміз. Хамемізге рахмет. Анараш ба, Улбеш ба, берген тәрбиеңізге рахмет. Азда командасы құтылаймын. Сонда командада жұмыс істеп отырған ма? Қуаншылымын. Қызға тілек айтасыз ба? Басыңыз бен, басында. Қарайыз ба өре? Маған қарап қой қызар? Спасибо.
Салам алейкум, азыз командасы. Бүгін бұл кешені сүрмесіріп отырған Анараш ба, Ұлбеш баға көптеген рахметтерімді айтамын. Осы дәрежеге жетуімізге себепші болған бұл Анараш ба, өзінің көп-көп білімдерін беруде шаршамай, біздерден қызғанбады білімін. Мен Акиян Бук модулогер болып, көп уақыт болмады жұмыс істеп отырғанымда, бірақ өзім қолымнан келгенше қызметімді аямай істеп отырмын. Акиян Букты әдемі магазин қылып ашуға, Акиян Бук кітаплар дүниесін әдемі магазин қылып ашуға өз үлесімді қосамын деген үміттемін. Әмеңізге көп-көп рахмет. Я очень
сайда қадам басып яныма кімді сүйеді апа Шатунов сүйген ол гүлдер қиял әлі Мен сүйген аруын қызыл раушан Күлін әсем раушан Жанымды менің шаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңде араймын Бағым деп қараймын Шаулаған қызыл раушан Шабардай болған көз жазып жүзім балсам Нәп-нәсіп бұралған Өсімсің күл арман Әуінге ласқыбый май Баста тұрмас аяулы жастығым ай Қызыл раушан құлғырған сенсің бағы Сенсің, сенші Жаным, жанымды менің шаулаған Қызыл раушан Шақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе араймын Бағым деп қараймын Шаулаған қызыл раушан Шарлардай болған көз жазып жүзім балсам Нәп-нәсіп бұралған Өзімсің күл арман Жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсам Өзіңе араймын Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсам Нәп-нәсіп бұралған Өзімсің күл арман We'll be right back.
Ayrılık olmaz, hatıralar
Saying, oh, we are, we are, we are. I wanna scream
and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. I'm saying oh, we are, we are, we are. You are now, now rocking with Will.i.am and rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow. Blow, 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 стал богаче, даже богаче. Раскатался, как Джеки Чан. Ну какой красавчик, ну тут такой молодец. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Ну такой ути-пути, а ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем, вижу, ты тоже самец. Мне нашептала Пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бигзат, но все зовут меня восьмое чудо света. Это море по колено. Это легенда дискотека. Это лучший сад века. Это бека, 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 бека. Бартовлар, ниди, ниди. Дарвончик, банди, банди. Жардаем из компит на бит. Так и дитина, кинда, кингам и баланда. Чё там, сезон лиса. Он дай там даже компьютеры весну. Кто там, отсюда больницы. Дарим билет, кем белгисы вместе. Мне нашептала Пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Мне не сумбик плат, но меня все знает как. You love drunk off my hump. All that junk inside that trunk. I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. Самый настоящий уровень, с ума сводящий, сам храч, дальше он уже все. Пусел городского типа, это миссия, моя Азия качает мир, добрый перед рассказ, нас было трое, любое, под силу. Как тебе такое, маскиран, я жила, не знаю, ты такой, чина, ага. Даже капучино, пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино, хочет быть как чино. Чино, чино, машина, чино, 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 молодчино. Чино, не молчино, чино, и есть причина. Ответная пианина, у него огромный план. Чино, поддержим, без дела, сингер хана. Тандер, алмаган, тандер, уздан. Сингер хана, тандер, алмаган, тандер, уздан. Сингер хана, тандер, алмаган, тандер. Короче, чина, как символ. Бог салт, начина, братан, бага. Бэк, нагалар, мамам, бам. И сня, он удержат и балган, да. Халган, и так, ты чина, братан, да. Гарри слайд, да, на бусу халата. Ага, жигит, ты брошь на айтен. И сня, сай, вон, нас на тайгере. И сня, сай. А
Краснодар. Братан Шапане круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, жунги, все. Синдер Кана, Ротан, Дуралмаган, Таринустан. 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 Bring that ass back like a boom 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 boom. Танцевать дальше от всей команды. Аста, еще раз Аста. Команда с Ротан Оссар. Основной дремс хит. Курдым калдым айрала, Акаржаннан айрала. Курым кулан бюзгелі, Шабысқан сені жайрала. Ашықлар көбайланға, жолықтың сен қайлардан. Қарай ғойсан таярман, қарамасам ойраман. Ашықлар көбайланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай ғойсан таярман, қарамасам ойраман. Көрдім қалдым айрау, бәкір жаннан айара. Туған құлан дүзел, шабысқан сен жайрана. Көрдім қалдым айрана. Бәкір жаннан айара, туған құлан дүзелі, шабысқан сені жайрана. Тауыз құстай тауланған, қиял жіпсіз байланған. Айран, айран, айраным, шүлді жүзген жиранын. Тауыз құстай тауланған, қиял жіпсіз байланған. Айран, айран, айраным, шүлді жүзген жиранын. Көрдім қалдым айрау, бәкір жаннан айара. Туған құлан дүзелі, шабысқан сені жайрана. Көрдім қалдым айрана. Бәкір жаннан айара, туған құлан дүзелі, шабысқан сені жайрана. She make a man wanna see some. Como se llama? Bonita. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So do you want some people? Raising the sound of my voice. I'm on tonight, you know my voice don't lie. And I'm starting to feel so sad. And I'm so mad, you're so mad. Don't you see what I see? And let's go. Baby, I'm on tonight. Stop, man, I'm starting to feel this. All the traction, tension, the fever.
Baby, when you talk like that, you know you got the hypnotized. Be what I keep on. Keep the sweet with fun. We got the ring, we got the ring, we got the ring. We got the ring, we got the ring, we got the ring. We got the ring, we got the ring, we got the ring. We got the ring, we got the ring, we got the ring. Beni alta yerinden çatlatıyor. Ağzım nasıl kızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibi olamadım ya. Sular mı erkek, niye seni şöyle yaslar mı vurdum? Seni gittim kıran, yılları deliğinden çıkaran. Haberin püskül bela, yakalarsan. Seni gittim kıran, yılları deliğinden çıkaran. Haberin püskül bela, yakalarsan. Güney Rumalı'na katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Güney Rumalı'na katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına.